Хӑрушсӑрлӑх тӗп вырӑнта ҫакна шута илсе Шупашкар районӗнчи М-ҫиччӗ ҫулӑн пӗр пайне юсаса ҫӗнетме, хальхи йышши майсемпе тивӗҫтерме палӑртнӑ. Проект тӑрӑх кунта тӑватӑ йӗр пулӗ. Ҫак ӗҫе машинсене ҫӳреме чармасӑрах тӑвӗҫ. Ҫула пӗлтӗр йӗркене кӗртме тытӑннӑ. Аслӑ ҫулӑн пӗр пайне Хыркассинчен пуҫласа Явӑша ҫити пӗлтӗр юсама пуҫланӑ. Ун чухне строительсем 100 миллион тенкӗлӗх ӗҫ тунӑ. Йӗркене кӗртмелли ҫул тӑршшӗ ултӑ ҫухрӑм. Ҫакна водительсемпе ҫуран ҫӳрекенсене меллӗ те хӑрушлӑхсӑр пултӑр тесе тӑваҫҫӗ. Сӑмахран, ҫул ҫийӗн каҫӑсем пулӗҫ, пӗри Явӑш ҫывӑхӗнче, тепри Хыркассинче. Кунта ҫак ӗҫе пуҫӑннӑ та ӗнтӗ. Вӗсене палӑртнӑ вӑхӑтран иртерех туса пӗтерсен те пӗтӗм объекта хута ямасӑр усӑ курма ирӗк пулмасть. Ҫакӑ ҫула туса пӗтермесӗр эпир пирӗн ҫак конструктивный элементсем ӗҫлеме юрамасть. Может быть, маларах тыратпӑр. Этот ҫул тунӑ хушӑра пирӗн барьерное ограждение пулать варринче унта. Икшер тӑватӑ полоса пулать ҫакӑ ҫулсенче. Халь пока усӑ кураҫҫӗ кивӗ павильонсемпе, кайран эпир ҫӗнӗрен конструктивный элементсем туса хуратпӑр. Йӑлтах ҫул тӑршшӗпе. Хӑйӗн вӑхӑчӗ хӑех ҫитет. 22-мӗш, 23-мӗш ҫулта уже усӑ курма юрать. Водительсене тӗттӗм вӑхӑтра ҫӳреме меллӗ пултӑр тесе ҫутӑ хунарӗсене вырнаҫтарӗҫ. Вӗсем ултӑ ҫухрӑм ҫурӑ тӑршшӗ лаптӑка ҫутатса тӑрӗҫ. Ҫул-йӗр правилисемпе килӗшӳллӗн 386 паллӑ вырнаҫтарӗҫ. Ял ҫывӑхӗнче пӗр ҫухрӑм та 300 метр лаптӑк ҫинче сасӑран хӳтӗлекен тытӑм пулӗ. Ҫавӑн пекех проект тӑрӑх выльӑха ҫул урлӑ каҫармалли икӗ вырӑн тӑвӗҫ. Мӑй ҫиччӗ трасса лаптӑкне 2023-мӗшӗнче йӗркене кӗртсе пӗтермелле. Кӑҫал строительсен 700 миллион тенкӗлӗх ӗҫ тумалла. Пур 2 миллиарда 400 миллионлӑх ҫак ҫул стройка пырать пирӗн. Кӑҫалхи ҫул эпир палӑртнӑ тӑрӑх планпа ҫул сулахай енӗсене туса пӗтересшӗн, шыв юхмалли трубасем хурса хӑварасшӑн май килнӗ таран. Хӗллехи вӑхӑтра эпир хамӑр валли материалсем хатӗрлесе хутӑмӑр. Ҫул тӑватӑ йӗрлӗ пулсан самай анлӑланӗ. Анчах ҫакна тума ҫынсен ҫӗр лаптӑкӗсем чӑрмантараҫҫӗ. Пӗтӗмпе вӗсем 50 ҫын харпӑрлӑхӗнче. Вӗсенчен ҫирӗмӗшӗ ҫула сарлакалатма ирӗк панӑ. Халь ыттисемпе калаҫса татӑлмалла. Сӑмах май, ҫӗр хуҫисене пурне те компенсаци тӳлеҫҫӗ. Вӑл енӗпе уже пирӗн ӗҫлеҫҫӗ специалистсем. Анда Мускав урлӑ та, Хусан урлӑ та кунта ыйтусем пулмалла мар. Эпир кашни ҫынпа калаҫса вӗсене эпир суд илетпӗр ӗнтӗ, патшалӑх ӑна ун пирки укҫа уйӑрса панӑ пире. Кашнинпе килӗштерсе калаҫса пирӗн чӑрмавсем пулмалла мар. Транспорт кӗтекенсем йӗпенсе шӑнса ан тӑччӑр тесе ултӑ автопавильон тӑвӗҫ. Ҫак лаптӑкра машинсем пӑкӑланасран светофорсене пӑрахӑҫласа икӗ тӗлте ҫавра ҫул тӑвас тӗллевлӗ. Ку Шупашкар районӗнчи юсав ӗҫӗн пӗр пайӗ кӑна. Кун хыҫҫӑн Явӑшран пуҫласа Кӳкеҫ таран 16 ҫухрӑм лаптӑка ҫӗнетме палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Ирина Ромадова, Вадим Владимиров.